bekkun milai milai jai. Paturu turu. Eje lakke, gom lakke na no lage? Nachani dol lage na no lage? Lage. Paturu turu. To jai hok, nachan do mottun gom lakke. Aja gorong mottun gom lakke, mane bekkunottun gom lagibo. Ete? O, accha, mane mottun mile het purile, bekkunottun het pure nai. Nache no thik. Jai hok, mottun gom lakke, hoito hoi ekjonottun gom o lagi no pare, aro balukkunottun gom o lagi pare. Ekkunu mui hojoli gurim Dangu Dachere, tara dijono je gelle baror runners, mane second position-ot oyon, gelle bojor ei dance, Chakma dance-ot. Tara ekkunu je perform gollak ek bojor por, se nachan hejan lage? Expression milebor thik age, hintu morottor ekka hom. Jai hok, nachan dol oye, mui bana hobar semme. Aro helle do Amar semi final, ami je hare mane mar dir honna hi, last-edi de bekkune hobor pebak. Jai hok, aro bak bagi agon, tara hobak. Jai hok, dol oye, paturu turu. Mui Dangubi Susmitare hojoli gurim, tara dijono nachan kejan lagilo bon? Joya, tor nachan agede, umuliyo perfect elo, ukkuyo perfect age, ar tor jiyen tor expression age, siyen bekkan thik age, mane ekku rito bere homme. Age te jikko dance an gocche, puro hit guri dance gocche se, jegano tumi choose goccho se ekka age. Ukko jibe tumi choose goccho, sibe oide ole thik age bekkan, but Ritonor ekka just expression an ai, siyen oi thik guribatte homme. Ar hi aro, all the best for tomorrow. Thank you. Paturu turu, joto dattun mui pijor guri, sorry, mui pijor no guri, te pijor guribo de. Joto dare hojoli guri, tara dijonor je dol nachan, mui dol dekkunge ai. Kejan lagilo? Riton ar Joya, hub dol nach. Gelle nachanottun ikkunu nachan hub dol oye. Tumi ekkena age first nachanot tomar gharti elode ganno onusare tomar nachan speed no oi. Siyen ikkunu tumi fill up goccho, hub dol. Gelle baro gannot tomar settoman creativity no elo, kintu ikkunu gelle baro gannottun ikkunu bojan creative ecche, creativity en bari jeyegoi. Excellent. Overall dojonor expression excellent. Ar mon huline nachcho. Gelle baro nachchanottun ikkunu nachchan mui jen observation gollung, mon hulinei, jare hoi monan hulinei tumi ekkore jodo bode dole nachcho. Dress combination gelle barottun ikkunu ekkana aro dol oye, better oye. Mui je bebor arekka suggestion gurim, dress combination an arekkena improve guribatte. Overall excellent dance. Thank you. Paturu turu, je pariba, hellete best of luck. Ekkunu mui hojoli gurim, balok durottun ecche, mui tomare hoyonge noi, gottal Tripura rejjottun ecchon. Hoyong na no hong? Hoyong do? Accha. Senotte Ambassa to Gondasora, se pottan emon bor bor ghat. Eto hosto gurinei guri tara idu jite jitte, mane Changma hodadi hi hon senore, jite jitte tumi nang tullogi ba jite jitte somar pottogi. Gondasorattun ecche dangu ar dangubire mui hojoli gurim. Tara dol je ekkan performance degebak, sen ama mujunge degebatte de ami hojoli gurim. Ikko ado sabor du ama gorbagunotte, bekkunottun ikko ado sabor magi di, amar je gorbagun agon, hub hosto guri ecchon idikke jaralot taratte. Mui iyot ekjonore hojoli gurim, ekka ikko jibe padoli suduli age, sigon bareng bile lore sore honne, sidikke ikko volunteer iyot sigon bareng no lagibo, hurum so bara ikko volunteer pado iyot, karon tara idu mobile ani age, gittun play guribar ole idu ada pore, te najiye jigun agon sigun up down guri no paribak. Changma hoda sigon bareng bire lore sore, mui bareng no magim, mui magim ekko hurum so. Please, iyot ekko hurum so para volunteer dogi. Bare, puro bekkunore aa guri ragiyon. Iyot ejo, iyot ejo, iyot moddhe guri. O bo, o bo. O boncha bo. Iyot ai, iyot ai, iyot ai. Jai hok, dol oye na noi? Begottun bej bhaggoban olode ikku je gitto play gocchon. Huju pada hong, ami toloi song, hoide noi? Sot nayika boyo ecche, singer boyo ecche, Dangu Hiramoy, git geyede ibe, ar jibe actress, jibe roles iye gocche sibe olode Dangubi Susmita, teyo ecche. Te tara dijonotte ekko birat guri adu sagol oi na noi? Oi do? Ei to, gom lager. Ikke guri hoda hoda judi jogar marile, ado sagor marile, amattun o gom lage, naji unottun o gom lage. Noi ne? Te jai hok, Dangu Budai idrottun mani nachchune, jomo nachchano dol oye. Bektigoto bhabe mui betala guri dol dekkong, mane bojan dol dekkong mui. Te mui ekko hujuli guri Dangu da, Joton dare, tara nachchan hejan birotta. Beibo ar bonno nangan hi? Mui toma sinani dibatte hujuli guri. Mo nangan olode Biswajit Chakma. Bonnasorattun ecche ami. Adaman olode Jabanpara. Adamattun oi ami. Bonno nangan? Ju ju bekkunore patturu turu, mo nangan oyede Ripa Chakma, ami ecche Gondasorattun. Ripa. Ripa, oh? Okay, good. Tumi jen kuno naji lagi, bojan dol diyong. Tumi first time parapang nachcho gidi, oh, ecche. First time do? Tomar je dress combination an, ganno onusare dress combination an excellent no hom, accepted mani para jai. Ganno loge loge tomar je expression, body language, ta jeredi more expression, good, not excellent, up to the mark. Tumi je nachcho, arekkena mon huline najile dol obo. Monan arekkena huline najibade. Nachcho thik age monottun, hintu tomar body language ani hotte mono bidirettun ettoman dole no najo. Bonnore hujuli gurim, beibore sele to expression an arekkena bodola puribo, arekkena develop gora puribo. Lastly, je ending, ganno sejode jekan ending je pore, sej gora pore, se sejjano ettoman tomar up to the mark noi. Overall, bekkani judi ami mile dei oi, nachchan ettoman je harap noi, dol, accepted. Thank you. Mare, ei manuchchune dokke se udu jang jang tanne. Aro hakkon dago. Jai hok, sale bana 5 mark pebade ai. A bana te dile hoda hoda 10, 10, 10 dile 15 mark. Te tumi hi 10, sorry, 10, 10 dile 30 mark oi di, mui hote 15. 10, 10 dile 30, 30-ottun bana ekjone mone goro 10 di. Sale se 10 mark oi tumi jeba oi goro. Aro 20 mark pele jeba. O, jekkene mui ei iskulot porikke do mui aide. Jini bor bor answer age, ligibar alsi gore de. Te sini gorong pele jang mui. Te thik tara yo jini ki 10 mark, 10 mark pele jadon goi, bana 10 mark oi jadon goi, total tara porikke 30 mark. Sittun bana 10 mark answer gocchon, aro 20 mark no goron. Te dangu aire hojoli guri, suni rago ekka mon di. Sigon guro do mon sul sul diye, sette jadi jebalo nahi lajadon hobor no pem. Thago, Monugangor toppettun ar DCD toppettun tomare ektal ektal hi honne hojpana ar sorman gojir. Te mui ekku hojoli gurim dangu thaktere. Tara nachchan do tui dekkonge puro aji aji sor, phutti gulo loi tumi. Te hejar lakke nachchan. Mui bana homme bojoman, bojoman, bojoman dol oye. Mui Biswajitore bojan patturu turu gojang. Tara nachchan step-un dol oye. Ar ekkan guri homme bana jekke milebo gai diye, siyen hintu morotto honodin no gebe. Ar jekke morotto gai, milebo honodin no gebe. Bekkan dol oye, mui toma nachchan bojoman dol peyong. Ar milebo, aro judi next round-ot judi najocche oi, ekka smile, expression, bana siyen homme. Bojoman dol oye, patturu turu. Patturu turu, dangu, tatte Chakmare, ekkunu, o hekki jacche de tui, arekko age do. Mare, edara loi no paribo ar. Begottun bej important, begottun bej important jibe age, je gitto loi nachche, actress-o, te age iyot ajil. Begottun bej te hobor pebo te iyot ubon bul oye, arekka hinguri najile male dol obo. Senotte mui hojoli gurim dangubi Susmitare, tara nachan hejar lagilo. Se pore ekka phutti gulottun mor pijedi guribar mone hor. Biswajit ar Ripa. Milebo jekke first music-an eje siyen toyen thik age, hintu arekka tor improve gora poribo. Ar morotto je age Biswajit, tor entry-an siyen dol noi, tui ekka siyen aro improve guribar sej. Bad bakigan to bekkan thik oye, hintu morotto ta step-ani te follow gorer. Hintu milebo ide ole mane lip sync-ani no mileloi, plus morotto lip sync-an mileloi, hintu tumi ta-in te holoi, ta-in te holoi. Siyen ekka no mile, mane siyen ekka lokko do, ar bad bakigan to bekkani thik oye, thik age. Hello. Patturu turu, ekku je pariba. Bari jang jang tumi. Sen. Jai hok, ikkunu amai de ebakke Lalsorattun. Gelle baro tareyo perform gocchon. Judi hode oi, begottun bej handsome. Dol. Puro Radha Mono sanye, Dompodi sanye dol. Se juribo ikkunu ebakke aide. Te mui tarare hojoli gurim, begottun bej cute ar handsome je juribo age, dangubo daire, jibe Lalsorattun perform gorelli, ikko dibe album-o gocchon. Iyot hintu hoi ekko agon album gocche iye. Ekka agede jibe, er agede jigun Agartalattun hoyong mui lega poron, tarayo film-ot ba album-ot nachchon. Te mui jigun Lalsorattun participate gottonni mui tarare hojoli gurim, toma dol nachchan dege batti de. Dangu Proti Bikash, tomare mui hojoli gorongor, tomar je dol nachchan age, ecche iyot tomar nachchan dege batti de. Dol oye na noi? Dol dekko na no dego? Dol, accha. Patturu turu. Mui hojoli gurim dangubi Susmitare. Tui do gelle bojor judges no ele, tarayo participate gocchon. Te gelle bojore sere e bojor je ekka dol oi, mane aro settun better oye parapang. Te mui dangubi Susmitare hojoli gurim, tara dijono nachan hejan lakke ba hidikke oye. Jyoti Bikash ar nachan hi olode? Nachomoni. Tomar nachan agede, bekkan perfect oye nachaniyo, nachano je ganno tumi choose goccho, soge soge. Tumi mujungedi no degiyo, tumi face to face tumi dijone eye contact guribar dorkar bo. Ganno bekkan dol oye, dol ode ode ekkatte just siyenotte.